Away, my wonderful people. Orishi, Orishi. Yul Edochie don start again. This time around, so many people no dey understand when Yul drop update. They no dey get wetin Yul dey talk. Because say we dey get some kind of info, na im make us dey understand the plans and the wetin Yul Edochie dey talk and the moves of Yul. So many things dey happen. Queen May don really, really try, don tolerate this man to some level, to some extent wey be say even so many people dey wonder say, ah, they still dey see woman like May for this world. My country people, because say this matter don tie wrapper, Yul Edochie don carry comot, go dey look for friends, e ogbonge friends dem, to inform dem say dem no go fit leave am for this type of thing. Yul Edochie don tell the friends say na help im dey find, whether dem dey look am, say im dey go, say make Edochie dey use online in-laws to dey pursue im dey go. Yul Edochie friends wey Yul go contact so, all these ones, they no care o, how the woman dey feel, eh? Honestly speaking, e no concern them. Whether May na Juju Austin offend am o, no be Juju Austin offend am o, na Yul Edochie offend am o, e no concern them at all. My country people, fear some people, eh? Wetin they no want make dem do to them, they sabi do am to another person well well. Yul Edochie dey parade for Lagos as we are talking. Yul Edochie has not returned back home. He is still in Lagos. The man want to turn the whole street to become snake snake. The man dey look for how e go take catalyze May Edochie name. While our beautiful Queen May dey look for how e wan take sell her products, Yul Edochie dey one corner dey look for how e go take catalyze the woman name. Hey, na wow, this life no balance. My country people, make una sit down gedegede. Make I give una the gist as e just take happen. Too much of everything dey bad. This man don too do. Yul Edochie, onye mere gị ihe a? Why e be say this man dey always dey look for every given opportunity to take see how e wan take run this woman down? Yul Edochie, what will be your benefits if you go around just to see how you wan take cajole May? Yul Edochie is desperately looking for power. Power for what? Power wey may be say e go fit take influence the case. Yul Edochie know some top top people. Yes, so wey go fit help am influence this case. That is the reason why Yul dey go around, because you don see am now say a whole 5 million naira every month na im go dey pay for the children. My country people, before I go continue with this gist, I go like to welcome una first. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs. My wonderful and amazing people, I welcome una. In case una never subscribe to Patience Blogs Official, abeg make una dey help us dey hit on the subscribe button. Turn on notification o, so that una go dey notified anytime we drop a new one. I want to say a very big thank you to all my subscribers, my returning subscribers. I appreciate all of you. To my members, may God bless and replenish your pockets. Please, if you have not joined our membership, don't forget to hit on the join button to join our big family. And if you've done that, we appreciate you so much. My wonderful and amazing people, Orishi, Orishi. Nothing wey Musa no dey see for gate like this. Away, my people, my people. Tori don yakpa, tori don wowo. Yul Edochie, as a matter of fact, e don comot go meet some top top persons. Dey tell dem say whether dem dey look am like this. Say so many things don dey go wrong. Say May Edochie wan finally just come make him dey crumbled. Say May Edochie plan na to crumble him. Say na May say no want polygamy. All those ones come tell am say why? The woman need to accept polygamy now. Say woman dey carry man dey go court because say e go carry woman. Say that one no fit happen now. Say they go stand gidigba for Yul Edochie when it comes to the area of May. Say who dey give the woman the morale sef? Yul Edochie come tell them say he no know. See, he need now, now make dem dey help am. Some of them even come volunteer say dem go dey give Yul Edochie movies. They go give them stories, make go turn into movies. Yul Edochie like this is making cool cash. Yul Edochie tell some of them say make dem help am for, as in make dem help am for better ogbonge influence so that make e for fit silence this case. Say because the way e come be now, some of the judges wey dey for there, wey people be tell am say, wey im opponents be tell am say dem go fit help am. E say the judges now, all of them, dem dey panic. Say this matter, e dey viral. This matter dey for social media. Say the fear no go let them even try to say they wan do something wey dey bad, because why? The matter don dey for global people eye. A lot of persons are involved right now. Wey be say they don set trap, say, ah, if anything go wrong, they go make sure say they use another lawyer to take write appeal. And all these persons so, they no dey hungry o. They go support May both financially and otherwise. Na then they say one of the man come tell Yul Edochie, the wife come dey there, come tell Yul Edochie say, na you offend this woman. My husband no go fit help you o. Make you come go against that woman. Na you offend am. Na him Yul come dey ask am say, okay, you too, you don become May Edochie fans. Na him the woman come tell Yul Edochie say, yes o, he na May Edochie fans. He no dey go collect person husband now. Wetin that woman dey do for social media, e good? Wey you go just carry the woman, carry am come social media, make e come begin dey drag the mother of your pikin. The time wey you take lost your son, we were even expecting say that time you go change your hand and remove hand for this bad thing wey you dey do with the woman. Na you say, ah, ah, na bad thing I dey do. The man wife now come dey use eye. They say the man wife come dey tell you say, yes, no dey do this type of thing. This woman don go through a lot because of you. Why do you want to? Okay, you want make my husband come help you? So which means if my husband send me out now, na so you sef go still take come into my husband and be encouraging him to do it to me. Ah, no, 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 please don't tell my husband this type of thing. Na then the way the man come begin dey beg him wife say it's okay, make the wife go upstairs. Yul Edochie and the man come sit down. The man come dey tell Yul Edochie say, no, this thing wey dey happen so, give am the 5 million. What is 5 million? Na Yul Edochie come dey tell the man say 5 million na big money o. As him dey now, he no dey with 5 million. Say the other of him friend wey he don go meet, that one don promise am say he go help am with some top top lawyer wey go fit help am call on that lawyer, on the, I mean, on the judge wey be say dey handle the case. Those ones now, na they go come help am, you know, come help am do some kind things to this case. Say because the way wey be say May take dey do something, say May don almost win am for court o. Say the judges, they dey fear say because say the matter dey for social media, people, a lot of people dey talk about this matter, a lot of people get interest for this matter. Make no go be say they go come know. Then before you know, they go come begin dey write letter to make sure say they go appeal the case and come carry am go another place. Na him make am wey be say Yul Edochie say he need help. Say because this divorce, he no ready to sign divorce o. He say but May dey push am, say he must sign, he must sign. He say he know say na so many persons wey be say they be May Edochie friends, na dem dey encourage May say make May give him divorce. Say he no ready to give May divorce. Then him friends come dey ask am say, then why you no wan make the woman go? Yul Edochie say, láyé o, he no wan make May go. He say if May go now, May go come go get man. No, he no go fit stand am. He no fit stand say May Edochie go come dey with another man. That can never happen. Say abeg, make the guy help am. If na for make he give am, because they say that one as this one as the producer, he dey also dey produce movies. You understand? So they will carry movie give you, you go produce am, then you go tell them how much wey they wan give you as for yourself. They will now give you the money. Then you go come go produce the movie with some persons. From there now, you sef go don still make your money. My people, my people, May Edochie legal team need to tight hand well well, because Yul Edochie is not playing, eh? Yul is not playing. Yul dey go around, dey look for influence, dey go. Una understand now say Yul don first talk am before say he go make sure say May Edochie, he go dey waste money for court case. Say na that one na him go do am reach. Say na May go come dey tired. Wey be say May no come fit talk about the case again. May go come rest. He say na so him first take do am for that Mr. Obasi own now wey dey cry for social media all the time. Say na so they take do am for Judy Austin. Say Mr. Obasi got tired and he rest by himself. Na so they go take delay, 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 delay. Say na May go come get tired. When May go don spend money, spend money, see am say e no fit spend again, she go rest. Na that one come tell am say it's better you let her go. You know, since you don dey with Judy Austin, let her go. My brother, I cannot help you o. I cannot help you. Na only for that movie role na I go fit for take help you. My people, Yul Edochie just dey go around, dey look for people wey him go fit use. Ah God, why? Why not sign divorce and allow this woman to go in peace? Is it by force to practice polygamy with Yul Edochie? Yul Edochie, is polygamy by force? Polygamy is not a thing of force, it's a thing of choice. This woman say no be wetin you and her talk, no be you carry come her table, and that table she no want make she dey for that your table. Now Now you want to force the woman. Dey go, dey look for influence. Dey look for people wey dey go help you go against May Edochie. Ah, I thank God for that woman wey be say e talk to her husband say, so this is what Yul Edochie dey plan for May. What about her? That means if she also get problem, na so Yul Edochie go still come take tell the husband say, May carry on with her. Then you go carry another woman come. You know, my people, this thing no good o. Yul Edochie need to let May Edochie go in peace. Do your own. May you continue with your life and allow this woman to continue with her life now. What is all this? What dey happen? Why is this man so? The man dey very, very mean-spirited. It is so, so bad. I kind of feel sorry for May because even though say you dey plan all these things, for May mind be say, sign divorce, make I go. I no get any hatred for you. I no dey wish you bad, but just sign, let me go. Ah, ah. Na wow, by force marriage, by force polygamy. E cannot stand o. Thank God say the judges and all of them know say this very matter, so many persons plenty wey dey wait for the outcome of this case. We are plenty and we want to see a very good result. If not, they say May Edochie, according to the gist wey I dey hear, wey you dey talk, they say the judge say there are so many persons waiting for the conclusion of this case. Say if e no go well, these people are ready to also come reappeal for the case because it's too much. What is the problem? Sign the divorce, make the woman go. You have found peace, according to you. You say you have found peace. Then go to the place where you found peace. Allow the woman to drink water and drop cup. Why running around all Lagos to get gist, to come dey bring May Edochie down? It's not good now. My people, na the matter be this, so I go leave am for here. Drop your opinions, Patience Blogs. Thanks for watching, guys. Bye-bye.